Manipuri Wari. Click the subscribe button and press bell icon to know latest new videos. Ngasidi Manipuri Wari channel sida subscribe tawiriba mandi yengbiriba mayamgi mafamda kariguma mafam kara thamjari. Channel asigi anauba wari sing koi hapnaba sem sabana maram moiraga channel asida anauba wari upload to ngamjadre masigidamagta mayamna ngakpigani sem saba je serial da hapsarakadabani wari asi sembana maram moiraga wari si hapa ngamkidre masigidamagta channel asida subscribe tawiriba madi yengbiriba mayam punamagna ngakpigani kataba video sing ngaibiyu. Thank you for